Burung dare di atas papan. Yang enak orang makanin tape. Siapa ini saudara di depan? Rombongan besan laki baru nyampe. Tukang jamu anginnya kencang, Bang. Bang kedong dong di pinggir batu. Oh, jadi ada rombongan calon besan baru datang. Tolong dong, Bang, bukain pintu. Enak aja lo kira gue pembantu lo, main buka-buka pintu aja. Bang, makan ketupat di tengah hari, jangan lupa sumur tahunya. Kagak salah nih rombongan datang kemari, cuma gue pengen tahu apa maksud dan tujuannya. Oh, jadi abang pengen tahu maksud dan tujuannya? Jelas, Bang. Bang ambil korek nyalain pelita, pelita terang di malam hari. Kalau bukan lantar Bang Anissa yang cantik jelita, kata nanti Bang Riki bisa rombongannya datang kemari. Lantaran siapa? Bang Anissa yang cakep. Bang Anissa? Iya. Hei, ikan gabut, ikan rawe di Burung Desa no banyak empangnya. Maksudnya? Bagus lo bertanya. Bu Anissa di Jati Pulau sini ada tiga. Ini gue dong. Nah, lo ada tahu lo. Bang Riki, katanya Bu Anissa ada tiga, bener kagak nih? Satu. Kalau satu nggak ada lagi. Dia mah datangnya tiap malam minggu doang. Cuma satu. No, dekat tukang fotokopi. Ada Anissa 60 tahun. Bukan, kok Anissa yang masih muda. Yang masih muda. Iya. Tuh, dekat banjir kanal. Ada Anissa baru aja lulus SD. Kok Anissa sekarang jadi pengantin? Yang jadi pengantin. Iya. Pepaya muda merah warnanya, kalau dimakan tolong buang kulitnya. Kalau yang lo cari kok Anissa namanya. Cuma gue tahu siapa namanya Babe. Nah, Anissa doang. Oh, berani nanya nih Bang Riki nih. Apa lo tanya? Bang Riki, mohon maaf, Babe dari Pro Anissa siapa? Nama babenya? Benar? Itu aja lo. Iya. Orangnya ganteng, Hah? keren, pakai kacamata hitam kayak Supro. Sayang, suaranya kecil kayak mumprit. Emang lo kagak dengar? Gedean dikit. Bang, kencangan dikit, Bang. Nah, Anak Bapak Suta. nah, Iya, Bang. kalau tuh, kenapa? Nah, kalau tuh emang di sini tempatnya, Bang. Wah, dong, Mas. Enak aja lo, kembang putih, kembang taman, pohon salak banyak durian. Maksudnya? Hati Po Anissa di dalam belum berkenan kalau belum gue syarat buat dirinya. Oh, jadi pakai syarat? Jelas, Bang. Bang, jangan suka megang besi karat. Besi karat banyak kotorannya. Betul. Sekiranya Pak Anissa mintain syarat, tolong sebutin apa persyaratannya. Oh, jadi lu pengen tahu orang sini punya syarat? Iya, Bang. Bang, ada jalan baru di aspal, jalannya licin, kudu hati-hati. Iya. Syarat pertama, baca Quran kudu dihafal 30 juz beserta arti. Syaratnya baca Quran. Iya. 30 juz. Iya. Arti. Iya. Lah, mana kamu ini? Ya, kira aja bukan Al-Fatihah gitu. Mana, Bang? Pulang kita. Ya, persyaratannya baca Quran 30 juz arti. Kita nggak sanggup. Bang, orang pidato ngomongnya masih pada gugup. Apa yang dihafalin semuanya pada hilang. Benar. Kalau emang itu persyaratannya, jujur gua nggak sanggup. Daripada gua malu, mendingan gua pulang. Assalamualaikum. Lu gede apa, Bang? Nah, yang benar aja persyaratannya baca Quran 30 juz arti. Jangan-jangan tentunya nggak sanggup. Emang nggak ada lagi yang lain. Tenang, Bang, orang Jati Pulau mah gampang. Burung hantu terbang di kelap gulita, terbangnya malam cari makan. Ya. Orang mari nyari mantu nggak pandang harta. Cukup rajin sembahyang, banyak punya kontrakan. Aku nggak, Bang. Ah. Bang Riki di rumahnya ada 17,5 pintu. Amin. Setengah doang. Itu kontrakannya dia. Iya. Yang setengahnya Ada ayam. Yang burung. Yang PA. Bener dong. Persyaratannya. Mau yang benar? Iya. Kuda lumping dari Tangerang ke depan mati cari menantu. Pasang kuping lo biarkan nih. Kuping lupa. Lu ngapain di belakang? Bocah. Sholat. Suara gua di belakang. Kalau lu pengen tahu nih, nungguin Bu Anissa punya palang pintu. Iya bener. Oh, berarti mesti bukan palang pintu. Iya. Aduh, beda kultur. Palang pintu mana yang Kasih tahu ya. Iya. Iya. Bang, bisa mandan beli ayam jago, lihat pamerannya di daerah Ciawi. Lego punya pengen pantang buat pejago tapi buat melestarin sini budaya. Asli itu. Lu jangan bawa bayaran. Lu pakai bawa bayaran. Cuma segitu doang. Gue juga ada. Mana? Lurus bukan sembarang lurus. Lurus yang kamu di sumur batu. Ini jurus bukan sembarang jurus. Jurus bapak apa punya palang pintu. Mana? Kasih tahu. Itu, Bang. Apa aja lah. Kenapa? Palang pintu lo. Iya. Kagak salah. Di mana-mana yang namanya jawara jago. Iya. Badannya keker, kumis malang melintang nanti kayak tempayan masjid. Ngomong sembarangan. Dia nggak tahu, Bang. Bang, ini tanah bersawi badan berasa habis tentang. Belum sempurna aku anak gue. Tawa aja. Lo matiin aja dia. Urusan polisi tuan rumah kita tinggal pulang beres. Iya. Kamar lagi. Bang, saya nggak malu, Bang. Main palang pintu, mainnya bohongan. Nih, gue marah sama dia nih. Masa bukan Belum pecah. Lagi jauh ya. Sampai kota beda. Tambah dua lagi, Mbak. Tampar lagi. Lu masih ketawa. Masih ketawa. Lu rame-rame rombongan sini banyak datang kemari mau ngapain? Gue pengen bikin nih, Bang Riki ini pelaminan. Gua bongkar. Gue bisa nambah. Balik ke gul. Gue bisa kubin. Galak mulut. Gue masukin oyo. Ayo. Urusan. Belum sah, nggak bisa. Belum sah. Belum sah. Jadi mau ngapain? Lu mau ngalang-ngalangin Bang Riki? Gua yang ngalang-ngalangin. Gue tanya sama lu. Apaan? Ini bapak siapa, Pak? Bapak siapa? Saudara ini bukan, Pak? Hah? Saudara bukan, keluarga bukan, ngapain? Masih masuk. Masih masuk. Taruh lu. Apa terusnya? Rambut panjang jangan dikepang ambil pita dalam hati. Terus. Pengendan pengantin bawa baru pulang kalau kawinin sama banci. Sembarangan. Bang, mau ke banci, Bang? Banyak bengong nih. Bahas lagi. Bang, masak sayur asem dalam panci. Udah matang taruh di peti. Eh, daripada Bang Riki nih lu kawin dalam panci. Kita berantem sampai mati. Ya, bener-bener nggak mau marah nih. Suruh ngomong sekarang. Lu mau keras? Iya. Bang sana genteng. Terus. Lu genteng, gua genteng kita berkelahi. Siapa yang bakal menang? Gua bahasa dibisikin. Apaan lah merah-merah gua dari mana? Kalau dimakan enak rasanya. Betul. Lu kalau berkelahi kudu yang lama biar ada sawerannya. Lu jangan ketawain awernya. Ayo, kali saweran. Gua dibilang baru ketawa, nyawer kagak. Nah, ya. Oh, Wes, ayo, Bang, dari mana, Bang? Apa? Itu dari mana tuh? Hah? Dari sini dari penonton. Sono, kata apa? Memang dari sono. Lu minta mau Nah, kalau dari sono kok kasih lu dari mari. Iya. Gua nggak mau main nih. Iya. Jalan dulu. Nggak kuat, nggak kuat. Monyet gua. Gila. Tadi Bang Riki anak tolaar. Gua juga pengen monyet. Bang Riki, saya tanya Bang. Abang kita main dalam, Bang. Abang saya. Karatan lagi. Karatan, Bang. Bang Riki, Bang Riki sayang udah di dalam. Lu kasih gol, lu kasih penjara kapan kawin? Gua dikolin dari rumah. Iya. Di sini buat main palang pintu. Iya. Bukan digambarin doang. Ya, dan masalah pengantin disuruh bacok orang. Udah itu aja. Sekarang saya tanya nih. Iya. Yang mau enak siapa? Iya. Yang mau nyemplak? Iya. Kenapa saya jadi? Ya. Mikir nyanyi gua. Apa? Ini doang bikin malu. Dadanya apa? Yang mau nyawa jangan malu-malu. Tangan jangan apa-apa. Iya, jangan. Kenapa? Lu mau ngapain? Gua dengar baik-baik. Ya. Gua datang ke sini ada Bang Riki yang ganteng yang kagak berujung. Apa lihat ah, dia pakai hitam. Maksudnya kagak lain dan kagak bukan. Karena pengen bikin Bang Riki, ada Bu Anis yang pengen dudukin di pelaminan. Oh, lu jadi pengen nikahin Bang Riki? Iya. Emang Bang Riki nggak bisa nikah sendiri? Mana bis maksudnya? Nih, truk. Lalu ke bis. Masih kayak orang. Mana bisa? Nah, maksudnya begitu. Nah, begini. Saya ke mulutnya. Siapa lagi ngerokok nanti? Wah, ambil lo. Lu tahu? Ah, sudah ada. Mau nyala lo, pegang tiang lo. Situ pegang aja. Jangan tegang dong. Ambil lo. Ya. Wadidaw. Pegang, Pak. Wadidaw. Itu berapa tuh? Berapa? Itu berapa? Anak kecil juga tahu 50.000. Hah? 50.000. Tolong. 50.000. 200.000 tadi. 200 mana itu? Mau lihat. Ini berapa? Bagi dua. Kocak. Kocak, 50 yang kecil. 50. Jadi 100. Balik. Balik. Nah, ini berapa yang kecil? 50. Jadi 150. sama yang gede. 50. Jadi 200 goblok. Ambil Pak duitnya, Pak. Ini yang PR gua gede ya. Gua kan banyak topi gua. Gua kadang-kadang gua bikin akar. Betul. Pohon padi gua emas. Benar. Gua gondrong gua kata pendekar. Kalau mandi jarang keramas. Izin gue dong nih. Tenang Bang, gua balesin. Bener kata lo pohon padi berwarna emas kape tuan dan tanah kusir. Maksudnya? Dan kata ini gue media mandi jarang keramas, janda-janda masih ada yang ngasih. Janda yang ngasih. Oh. Saya mau dibagi. Iya. Itu bukan barang itu bukan biduan. Iya. Oke. Ah, Tuh, sekarang cepat buat beli kopi. Cukup tuh. Saya mau beli bensin, Bu. habis malam nih. Udah lagi udah aja. Banyak kenapa? Ya. Paling enak rokok di Samso. Rokok di Samso, rokok Dari sono. Mana ada janda yang langsung. Nah, mukanya pakai ketek. Keteknya bermuka. Bener kata Iwan Fals, jangan takut sama serdadu, serdadu senjatanya belati. Ya. Laksana ayam, lo jago, gua jago udah dibuktiin siapa yang bakal. Jadi, wah. Jangan lu mainin. Kering. Kring, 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 kring. Kering. Apaan sih lo? Lagi amat ya? Gua tanya lo. Ini tangan apa? Tangan kanan. Ini tangan cebok. Apaan tangan cebok? Tangan kiri buat cebok deh. Pinter. Lah iya gua. Ini tangan kanan gua kalau masuk ulu hati jebol ini. Gua orang Jati Pulo, emang lo kata gua kagak punya tangan. Jebol ini. Lah coba tuh. Ya. Ya, waduh. Kita punya mainan kita Muka gue bukan cucian piring di obok-obok. Iya. Gue tanya sama lo nih. Iya. Lo punya kaki ada berapa? Dua. Tangan? Dua merdeka. Kenapa berkali-kali atuh? Kecil lo gua anggap, gede doang. Sombong dia. Tangan dua. Mau beneran? Iya. Yakin? Iya. Ridho lo dunia akhirat. Benar. Tuh, lihat tuh, enak tuh. Ntar dulu, ntar gua salah bantal ini. Biarin. Ini leher bantal siapa? Ini leher gua. Leher siapa? Ini leher gua. Lu bodo amat. Aku kan malu. Aja. Jangan dah. Kalau mau jagoan yang bener. Kan masih di jebuk mantannya di sini. Leher gua yang ntar. Bodo amat. Jari. Allah, kamu pakai mau nih. Nih, udah nih. Benar. Wah. Nih, udah kopi dulu. Tangan kiri. Coba bisa. Enak ya. Masukin nih. Coba. Wah, bagus saya begini toh. Melek. Nah. Matiin. Beres mana ya? Ini. Bang Nita, Bang Nita. Yang ini mana ya? Siapa? Biar semangat lawannya. Iya. Beres. Kenapa? Dia masuk nih. Tak dulu Bang. Iya. Oh, ini. Lama ya, 15 ya. Kalau belum jujur jangan pulang. Lo jangan pulang, gua ntar main lagi bego. Gua udah ditungguin. Gua belah lo. Ya. Kasih mantra, Pak, belum dimantrain. Lupa belum. Coba kasih mantra. Ini keras. Dung dung pret, dung dung pret. Anak kodok di sana kampret. Siapa yang dapat pasti kepelet. Golok kecabut jangan pada kawet. Iya. Ini sawer gitu. Ada Pak RW nggak di sini? Anak. Ada. Panggilin Bang, ada yang mau golok. Pak RW, ada yang mau golok. Sabar nih. Tajam nih. Tadi gua nggak takut nih, golok nih gua nggak takut. Tajam nih, sabar nih. Golok nih. Buset, lihat begitu. Sabar nih, gua bego. Lu kita main malam itu bohong-bohong. Woi. Ini mau bacok, Pak. Ini kan lagi paru, Pak. Lu diam-diam. Lagi paru, Pak. Dari dahnya. Jangan ngompol, jangan ngomong. Abang ipar kayak gini lu kudu mati ini, Pak. Lu di apa di? Musik. Ya. Ya, apa? Ya. Aduh, Sama Jenny, sama Jenny. Ya, awan Bang. Ya, sana bareng. Golok saya mana, Bang? Ambil kopi deh. Hah? Mana? Aduh. Kita golok apa diketekin? Ayo. Ya, ganti. Takut. Belum. Hati ini, Bang, ya. Oh, hati ini ya. Tenang aja, Po, biar gua kawin lagi. Tenang aja, Bang, ya. Tidak, tidak. Jadi ini kamu gini jalannya. Boleh tapi nyala. Abang. Enak. Mantap. Buri. Lah buri itu. Aduh, melejit teko, melejit. Ah, gimana? Nah, APUD boleh masuk taruh rasanya. Dulu Bang. Julhijjah di bulan haji banyak anak perawan dikawinin. Gua udah denger omongan lo bisa ngaji. Untuk saya terakhir lagu sini di bawah. Bang, paling enak.